¡Ey, cachorros! Ah, no, esa es el Wherever, ¿verdad? Por favor, señor director, basta de desnudez. La naturaleza es ese hermoso lugar en donde aplicamos esta. ¡Papi! ¿Qué quieres, mocoso? Quiero hacer chis. ¿Ves esos árboles de allá? Hazlo como te enseñé. Sí, papi. Échame like. Cambiando de tema. Los Sims, o sea, por favor. Primero, el que los inventó, muy mal. La verdad, me quedaron mal. Tanto que me nos dan ganas de cantar. Y en segunda, por lo mismo de que no nos da ganas de cantar, esto mismo. Por favor, señor director, ya. Rubén. Sí. No, así no tiene que ser. Usemos la cabeza. ¡La cabeza! Así no es. Así no. ¿Cómo ven? Y no es noticia. Sí, es. Sí, porque suene así. Tierra tiembla dentro de la tierra al sonar del cañón. Entonces, bueno. Pasemos al tercer punto. Los actores. Ellos actúan en películas que, mis respetos, son mejor que Deadpool. Están leyendo un libro y no les dan. Mejor ellos agarran su pistolito y están jugando maquinitas. Mis respetos. He aquí unos ejemplos. Ahí les va.
que estos tipos nunca se cansan. Espérame, Luisito. Espérame tantito, ¿sí? Ay. Espérame tantito, sí. Ok. ¿Ya que te dedicas? ¿Qué? ¿Siempre has empapado o alguna de esas chivas de amor? ¿Te comerás en un hotel? Ah, bueno. Está bien. Cierra el club porque no se verá tanto. Y así es como siempre terminan las películas. Bueno amigos, eso fue todo por hoy. Suscríbanse al canal. Señor director, muchas gracias por venir. Muchas gracias. Amigos, esperemos que se le hayan pasado bien chido así, pero bien chido. Les mando un abrazo psicológico. Bye bye. Chicos y chicas, hola, otra vez. Aquí yo, su servilleta, el sexy, de toda la escuela, el wherever güero, versión secundaria. Les vengo ofreciendo una melodía para el canal. Ahí les va. No es muy cortita y está por partes, pero es una melodía, ¿no? Yo digo, ahí les va. La van a reconocer, luego lo van a ver. Y eso me hace, nada más. Como ven, el coro, otra vez va el coro. Y hasta ahí me sé. Otro coro, ahí va. Como ven, nada más eso me sé. Así es. Ah, no, creo que era 1, 2, 3. Sí, y ya. Bueno amigos, nos vemos. Luego crearemos una canción para Cobamex. ¿Por qué no? La usaremos en todos nuestros intros. Se los prometo. ¿De acuerdo? Amigos, muchas gracias.
Chao. Espero que le den like, por favor. Ya saben, Cubamex, el cubano, felicidades. Yo no soy el cubano. Cubano, mensaje. No era así, al último, no era así. Te digo cómo era. Presten atención. Dios. Maldito Peña Nieto. ¿No sabe hacer de política? No, pues claro, no me está diciendo, yo sé que no aplauden, yo sé esto, yo sé lo otro, no sé partir un pastel, ¿y qué creen? Soy tan bang. ¿Qué? ¿En mi mero cumpleaños? Partí un pastel y que se me cae la rebanada. No, y es que además... Está prende el foquito. ¿Cuántas veces dije, estúpido? ¿Cuántas veces dije? Avísenme. Güeyes, a la próxima, avísenme. Ahora, ¿cuánto dinero me van a quitar por decir tantas maldiciones? Avísenme, por favor, avísenme. Así era, cubano. Sí. Así era. Ahora, esperemos el videoblog del Willy. Porque yo también va a subir un video. Y Demian, esperamos el tuyo, ¿va?